Aujourd'hui, on plante enfin mon bassin. Et oui, parce que la dernière fois, on s'était laissé sur cette flaque avec des cailloux maintenant. Mais il va falloir avancer. L'eau est en plus devenue toute verte, donc il est temps de planter pour concurrencer les algues et surtout avoir un coin de paradis. Entre deux, j'ai mis du sable au fond du bassin, donc je peux planter directement les plantes oxygénantes. Je suis obligé d'enfiler le maillot et il est temps d'aller dans le bassin. Et j'ai une superbe sélection. Je commence par des Valisneria qui vont donner un côté naturel, qui forment des sortes d'herbiers qui vont être sublimes. Ensuite, je mets des Eleocharis qui font comme un petit gazon qui va être magnifique sous l'eau dans les parties les plus basses. Et enfin, j'ajoute 2 pieds de potamogueton qui ressemblent à de la dentelle et que j'adore personnellement. On passe ensuite aux plantes de berge. Encore une fois, la sélection est fournie et j'ai pris une grande diversité de plantes. J'ai un vrai coup de cœur pour les Dichromena qui ont l'air de petites étoiles autour du bassin. Au-delà de leur aspect esthétique, ces plantes sont essentielles pour le bassin. Elles captent les excès de nutriments, font de l'ombre et servent de cachette pour les alevins. La plantation a été plutôt facile parce que je les ai calées sous les pierres. En effet, il n'y a pas besoin de substrat. J'ai juste mis du sable et l'objectif c'est surtout qu'elles captent les nutriments dans le bassin. Et ainsi améliore la qualité de l'eau et limite la propagation des algues. Après avoir aménagé les bordures, il est temps de créer une petite rivière. On garde ça pour la prochaine partie. Alors abonne-toi pour la suite.